これなんて名前？カキ。カキ。カキです。オッケー、消して。そうか。1 2 tablespoon and then sugar. Ibabad muna natin siya at ilagay sa ref. Okay, kong. Piste iyo. Mata? この汁は取る？このまま？はい、大根おろしができました。はい、お砂糖がさっき言ってたかいな。はい、お砂糖。2 tablespoons of sugar and vinegar. One, 3, 2, 3D. 味見たら。3. Then, あ、柚子入れた方がいい？はい。味見たら。おいしい。はい。混ぜて。ジャパニーズ。はい、ちょっと入れ物に入れますね。クラッシュじゃない？クラッシュの方がいいとさん。
チョコというの。Yeah, good. Okay. はい、完成です。いかがですか？グッド？おいしい？ありがとうございます。